Sebenzisa i-deductive reasoning ne-distributive property ukubonakalisa into yokuba x plus y squared uyafana no-x squared plus 2xy plus y squared. Cacisa istep nganye nganye osisebenzisileyo ukufika kule mpendulo. Xa sisebenzisa i-deductive reasoning, i-deductive reasoning yinto mhlawumbi abanye benu bazayibona ngathi ithanda uba nobunzinyana kakhulu, kodwa into abayithethayo nje bathi sebenzisa nje esaa statement basinike sona la x plus y squared, sisuke phayana sihambe sibonakalise uba sifika kanjani kule mpendulo ka-x squared plus 2xy plus y squared. Yinto ke eniqhelileyo le nto kwii-binomials, kwiividiyo zangaphambili bendizenzile ke. Masenze loo nto ke ngoku, siyibone uba sawufumana ntoni. Sino-x plus y, sizawubonakalisa ke istep nganye nganye ke. Siyayazi ke i-exponent yethu la to the power 2 ithetha ukuthi ke ngoku uba siphindaphinda x plus y kabini. So no-x plus y, x plus y, simphindaphinde no o-x plus y bazawuba babini. Andithi la to the power 2 ithetha loo nto. Simphindaphinde no-x plus y, ndizawubhala ngalo mbala upurple ke yena. Nantso ke. Bathi ngoku masisebenzise i-distributive property. I-distributive property bendike ndandibonisa kwiividiyo zangaphambili ke uba isebenza njani, kodwa ndizanibonisa nangoku unikhumbuza. Kulapho ngoku sawuthi A mhlawumbi ophindwaphindwa no-B, sayenza imibala ehlukileyo ke zonke ke ezi terms, plus C. Loo nto ngoku xa sisebenzisa i-distributive property sawuthatha u-A simphindaphinde no-B, simphindaphinde kunye nosigqiba kwethu sizawuba ngubani? A ophindaphinde no-B izawuba ngu-A B, u-A ophindaphindwe kunye no-C ke ngoku sizawuthi plus AC ke ngoku, u-A ophindaphinde no-C izawuba ngu-AC. Ke sisebenzise ke i-distributive property, siphindaphinde u-A kunye nazo zonke ii-terms ezingaphakathi kwe-parenthesis. Siza kwenza loo nto ke nalapha ke ngoku yona ngqo. Sawuthatha le term yokuqala ngoku, la x plus y sizawuthi ngu-A ke, u-x plus y wethu sizawuthi ngu-A wethu. Sizamphindaphinda kunye no-x, simphindaphinde kunye no-y ke ngoku. Sawuziphindaphinda, samphindaphinda kunye nezaa terms zombini ngaphakathi kwi-parenthesis. X plus y samphindaphinda no-x, x plus y simphindaphinde no-y ke ngoku, sibone sawufumana ntoni ngoku. Yi-distributive property yethu ke ngaleyo. Xa sisebenzisa i-distributive property yethu sizawufumana x plus y, sathi x plus y ophindaphindwe no-x, x plus y ophindaphindwe kunye no-x. Ndizawusebenzisa laa mbala omupurple ngoku. U-x singambhala emva okanye ngaphambili, ayenzi mahluko tu ke loo nto xa siphindaphinda ke ii-terms ke, ayenzi mahluko tu. Okay, masiye kwithemu elilandelayo ngoku, sithi plus y ophindwe no x plus y, andithi, excuse me, x plus y. Okay, ke ngoku singakwazi usebenzisa i-distributive property ngoku, aphinde ngoku u-x ophindaphinde no-y, u-y uzawuphindaphindwa no-x, aphindaphinde no-y, njalo njalo. Siyisebenzisa okwesibini ke ngoku le distributive property yethu. Sawufumana u-x ophindaphinde no-x, sawubhala ngemibala ke engafaniyo, x ophindaphinde no-x plus x ophindaphinde no-y, so no-x ophindaphindwe kunye no-y, no-x y. Ugqiba kwethu ngoku sithi siya kwenye i-term, plus ke y ophindaphindwe kunye no-x, y ophindaphindwe kunye no-x, x ugqwethu plus y ophindaphindwe kunye no-y, laa y ke ngoku utyheli, y ophindaphindwe kunye no-y. Okay, ndifuna nje uzibonisa zonke iziteps endizenzayo. U-x ophindaphindwe no-x andithi izawuba ngu-x squared, x squared, ugqiba kwethu x y, kodwa sinayo nomnye u-y x, andithi u-x y no-y x bayafana, into yoba uguqulwe nje ubekwe phi u-x, kodwa siyafana zoyi-two ezaa terms, siyakwazi uzidibanisa zii-like terms ke ngoku ezi, sizawufumana u-2xy ke ngoku. Eyokugqibela i-term u-y ophindaphindwe no-y, sizawufumana u-y squared ke ngoku, y squared. Sigqibile ngoku, sisebenzise i-deductive reasoning. Apho sisebenzise ngemiqathango ye-maths nee-operations zakhona ukufumanisa, siqale phaa phezulu ukufumanisa impendulo nayo eyinyani ke ngoku. Siqale phaa phezulu kwesi statement basinike sona, i-statement esiyinyaniso, i-fact. Sithi yi-fact ke ngoku into ebesiyazi, ugqiba safumanisa ke ngoku siyakwazi uyibhala nangolu hlobo, kodwa uba into yoba yinyani leyana ingaphezulu, nalena icacile izawuba yinyani ke nayo ke ngoku. Yi-deductive reasoning ke ngoku leyo.